Masang lai peh ahin, muthong hon phabep khat hi neh le chah hol dingin ahung kondoh tauvin ahi. Ni phabep jouva hin aning li a tuipin avel kol, tuikul lentah khat hi ahin mudoh tauvin, chuin ahung lenglhauvin, avet uleh ukeng, nga, ai, kaikong kiti ho hi atam lheh jengin, amaho jong athao anom lheh jengin ahung kihou tauvin ahi. Hiche lai hi mun nomtah ahi. Eithat eiman thei u, mihem hihen gamsa ho a kon hijongle huhdohna thei mun phatah le mun hoitah ahi. Chule sa le nga jong aning lheh in chollou tah le gimlou tah a oivana thei mun phatah le mun hoitah ahi, tin chengden din akihou som tauvin ahi. Chuin amahon ukeng, kaikong, nga chule ai ho chu kipah tah le thanom tah in oiva setnin aneuvin anopna thei topmin hiche bul a chun ahung kikhosah tauvin ahi. Hitia nomtah a ahung kikhosah laitah uva hin alah uva ateh penpa hin hitin ahin seitan ahi. Ahipoi, hitia hinkho nomtah a iman u hi anomin apha lheh e, ahin lungthim noplouna khat kanei jinge. Ihung kondoh nau gam le jot kit tau hite, atin ahin seitan ahi. Ahinlah hinkho nomtah a aman u ahijeh in koimachan kinungle ding agel thei tapouvin ahi. Alah uva ateh pen muthong in ijat vei asom vangin athunun jou talou jeh in ama ahung kondoh nau gamsung ahin le jot tan ahi. Kum khat jouva hin muthong chun aloiho adalhahna bul len chu ahung vilin ahile, kichat um, tijat um tah thilsoh khat ahung mudoh tan ahi. Avetna langlang thilong amun, abang thisan naisan kaija kisukha, abang thi dehdeh thi pailou ahung mudoh tan ahile, alung adong lheh tan ahi. Chuin hatah a kisukha muthong khat chu athu umdan ho chu adong tan ahi. Muthong hatah a kisukha pan, neidalhah uva pat chun hinkho nomtah in kahin mangun ahi. Nikhat hi hetman le helin kong in nei lenpi tah khat ahung kingan in, humpi hon phabep khat ahung lhaidoh uvin ahi. Chuin keihon jong kihinsona ding tin len kagot uleh kalengbut tapouve. Ajeh chu katahsau agih gamtan, katinu jong athalhom gamtan ahi. Hijeh chun humpi hon eithat un, eineh un, anop aningin eikichepna tauvin ahi. Chuin muthong akisukha pan ahin seijin, tun vang kahechen tai, comfort zone na ivalut le lung hung potdoh ahahsa lheh e. Atengle eithat ding, eiman ding ahin, boina hahsatna a konin jong kimaitopi ahahsan akiding jou poi. Sopite, hiche thusima kona kihilna thei chu ahile, comfort zone kiti le nopsahna mun a chun thina aume. Muthongin comfort zone adalhan ahinkho akihuhdoh tan ahi. Muthong adang chengsen vang nopsahna mun chu thinan aneilo tauve. Ka insung mite ho, kigel phau te, adeh in Christian te. Nopsahna muna na um nalai jam? Nopsahna muna chu na um nalai ahi ahile, hung potdoh in. Tehse muthongin nopsahna mun chu adalhan, ahung kondoh nau, agenthei nau gam ajonin, amavang ajona in kihinsonan aneilo tan ahi. Amavang muthong adang chengsen nopsahna mun dalha theilouvin, lhangai jalin nopsahna hinkho phat chomkhat amangun, amavang ajonan athipi lo tauvin ahi. Tabang chu hi ka sopite ho, Christian hinkho hi nopna ding ima aumpoi. Nopna ding ihol laiseuva hi nopsah ding, hinkho nomtah a man ding, mihao ho umchan ithangset laiseuva hi Hiche chu Christian hinkho toh kitoh lou ahi. Ajona le eiho jong thina a eipuilut thei u ahi ti hi kigeldoh utin, hiche thusima kona chun kihilna le kitilkhouna nei utin, malama khantouna le machalna nei ute. Comfort zone kiti chu nungsun tau hite. Ahilouleh ajona le thina ito diu ahi ti chu avel vel a hung kisei u ahi. Hiche kathusim hin sei hi ingainom uva, pha isah uva ahi ahile, like, share, subscribe kiti ho jong neina bolpeh diuvin na-ang uva kahung taovin ahi, nadam selsel tauvin.